M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni nonse ku programu yathu ya lero Tilankhuleni Ambuye. Kudzera mwa mawu a Mulungu. Mulungu Atate athu akumwamba amakumana ndi ana ake ndikumalankhula nawo ndi chikondi chachikulu. Ndiye kuti kudzera mwa mawu a Mulungu, Mulungu Atate amalankhula nafe ndikutionetsa chikondi chake chosasimbika kwa ife. Lero ndi tsiku lachitatu pa 28 May 2025, mlungu wa 6 ya Pasaka. Mawu oyamba achokera m'buku la Ntchito za Atumwi, mutu 17, ndime la 22 kufikira chapter 18 ndime la 1. Pamene Paulo ndi Timothy atafika ku Atene, Paulo adavutika mtima kwambiri pakuona mzinda monse ndi modzaza ndi mafano, ndipo powalalikira satha konse kuwatembenuzira mitima yawo mpaka iwo adayamba kumuseka. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Patrick Maele kuchokera ku St Denis Sebugwawo Chinsapo Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mthenga wabwino wa lero ndi wochokera kwa Yohane Woyera mutu 16 verse ndime la 12 kufikira 15. Mzimu Woyera adzakutsogolereni kuzoona zonse. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Taylor achipani cha St Patrick's Missionary Society SPS kuchokera ku St Augustine Mtengo wa Nthenga Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Ntchito za Atumwi. Mawu otsogolera akuti, amene mumampembedza osamudziwayo ndi yemweyo amene ine ndikulalikirani lero. Anthu amene adaperekeza Paulo aja adafika naye ku Atene. Pambuyo pake adabwerera ku Bereya. Paulo adawalamula kukauza Silasi ndi Timoteyo kuti amulondole msanga. Paulo adayimirira pakati pa bwalo lija la Areopago nati, inu anthu a ku Atene, pa zonse ndikuona kuti ndinu anthu opembedza kwambiri. Pakuti pamene ndidali kuyenda mu mzindamu nkumaona malo anu osiyanasiyana achipembedzo, ndidapezanso guwa lina la nsembe pamene padalembedwa mawu akuti, kwa Mulungu wosadziwika. Tsonotu amene mumampembedza osamudziwayo ndi yemweyo amene ine ndikulalikirani. Mulungu amene adalenga dziko lapansi ndiponso zonse zili m'menemo, ndiye mwini kumwamba ndi dziko lapansi. Iye sakhala m'nyumba zachipembedzo zomangidwa ndi anthu ayi. Anthu sangamutumikire ndi manja awo, ngati kuti iye amasowa kanthu. Pajatu iye ndiye amene amapatsa anthu onse moyo, mpweya ndi zina zonse. Kuchokera mwa kholo limodzi iye adalenga mitundu yonse ya anthu kuti ikhale pa dziko lonse lapansi. Adakonzeratu nthawi ya moyo wawo ndiponso malire apokhala pawo. Mulungu adafuna kuti anthu amufunefune ndipo kuti pomfufuza mwina kumupeza. Komabe iye sali kutali ndi aliyense mwa ife. Paja mwa iye ife timakhala ndi moyo, timayenda ndipo timakhala tilipo. Monga adanenera opeka ndakatulo ena kuti, ifenso ndife ofumira mwa iye ngati ana ake. Tsono popeza kuti tili ngati ana a Mulungu, sitiyenera kuganiza kuti umulungu wake umafanafana ndi fano la golide kapena la siliva kapena la mwala, lopangidwa mwaluso ndi nzeru za munthu. Mulungu adawalekerera anthu pa nthawi imene iwo adali osadziwa, koma tsopano akuwalamula anthu onse ponseponse kuti atembenuke mtima, chifukwa adayika tsiku pamene Iye adzaweruza anthu a pa dziko lonse lapansi molungama kudzera mwa munthu amene Iye adamusankha. Adatsimikizira anthu onse zimenezi poukitsa munthuyo kwa akufa. Pamene anthuwo adamva za kuuka kwa akufa, ena adangoseka, koma ena adati, “Bwanji mudzatiwuzenso zimenezi tsiku lina?” Choncho Paulo adawasiya. Koma ena adamutsata namkhulupirira. Pakati pawo padali Dionizino, mmodzi mwa abwalo la milandu lotchedwa Areopago, ndiponso mayi wina dzina lake Damaris ndi enanso. Pambuyo pake Paulo adachoka ku Atene napita ku Korinto. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Mthenga Woyera monga adalembera Yohane. Pa nthawi yomweyo Yesu adawuza ophunzira ake kuti, “Ndili nawo mawu ena ambiri oti ndikuwuzeni, koma simungathe kuwamvetsa tsopano ayi. Koma akadzafika Mzimu udziwitsa zoona uja, adzakuphunzitsani zoona zonse. Pakuti sadzalankhula zochokera kwa iye yekha ayi, koma zilizonse zimene Atate adamuwuza ndizo zimene adzalankhula, ndipo adzakudziwitsani zinthu zam'tsogolo. Adzandilemekeza, pakuti adzatenga kuchokera kwa ine nadzakudziwitsani. Zonse za Atate ndi zanga. N'chifukwa chake ndanena kuti adzatenga zochokera kwa ine nadzakudziwitsani inu.” Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Ife akhristu timaphunzira za Mzimu Woyera ndi mphatso zake. Mphatsozo zimene timalandira pamene tiulandira ulimbitso. Amatigawira ife nzeru, kumvetsa, mphamvu, uphungu, kulemekeza Mulungu ndi kuopa Mulungu. Ndiye kuti nzeru, mphatso yoyamba ya Mzimu Woyera. Yesu akufuna kuti tikhale anthu anzeru, anthu odziwa zimene zilipo monga momwe Mulungu amaonera. Afuna kuti nzeru zichokere kumwamba, kuti tizindikire zimene zili mtima wa Mulungu, kuti ife tiyambe kudziwa zimene Mulungu amaonera poona dziko lathu lapansi pano. Ndiye nzeru zingatithandize kwambiri kuti tisangotenga nzeru zathu zapansi pano, koma tiyang'anire kumwamba ndi kupempha nzeruzo zimene tingati kuzindikira maganizo a Mulungu pamoyo wa anthu. Mphatso yachiwiri ndi kumvetsa. Kumvetsa ndiye kumvetsa zimene Mulungu akufuna moyo wathu. Kawirikawiri sitimamvetsa zimene Mulungu akufuna, ndipo kusankha nthawi ndi nthawi timasankha zosayenera, zolakwika. Koma Mzimu Woyera akatifikira atiphunzitsa kumvetsa zimene munthu ayenera kuchita mmoyo wake wa tsiku ndi tsiku. Popanda kumvetsa ndiye kuti timatha kusochera msanga pa moyo wathu wa Chikhristu. Mphamvu ndi zoyeneradi, chifukwa timatha kukhala ndi nzeru, timatha kumvetsa, koma popanda mphamvu sitimatha kuchita chimene chili choyenera kuchita. Ndiye timayitana Mzimu Woyera, idzani Mzimu Woyera, mulowe mtima mwanga ndikuyidzaza ndi mphatso zanu kuti ndikwaniritse kuchita chimene Mulungu akufuna mmoyo wanga. Uphungu. Ndiye ife anthu timasowa uphungu, ndiye kuti tidziwe za nthawi yolankhula bwino ndi nthawi yokhala chete. Kaya tikulankhula ndi mwamuna kapena mkazi, tikulankhula ndi ana, mwina mwake sitikhala ndi uphungu kuti timvetsere mawu amene ali ofunika pa nthawi ino. Nthawi zina timasowa kukhala chete osanena kanthu, monga momwe mwina timachitira kumaliro. Tikapita kumaliro timaona anthu akulira ndi kubuma, tilibe nawo mawu, timangokhala chete ndi kupemphera nawo. Sitisowa kulankhula zina. Koma nthawi zina pamene tikupita kuntchito kapena tikufuna kulankhula ndi anthu ena, timapempha Mzimu Woyera, mulowe mtima mwanga kuti ndidziwe zimene ndingalankhule kwa munthuyo, chifukwa mwina ndimatha kulankhula mokwiya, mosaganiza bwino, koma ndikakhala ndi nzeru za uphungu ndiye kuti ndidzatha kukhala munthu amene amathandiza anthu ndi mawu athu. Pali ambiri amene amakonda kulankhula-lankhula zawo mawu amene alibe tanthauzo, koma Mzimu Woyera akatitsikira tidzatha kukhala chete osalankhula zambiri. Mthenga wabwino tikuona Yosefu Woyera amene Mulungu adamusankha kuti akhale mtetezi wa mwana wake. M'Baibulo monse mawu ake palibe, anangokhala munthu wochita zoyenera Mulungu adafuna kuti achite. Adakhala kumvera, kumvetsa, anali ndi uphungu kuti adziwe chimene chiyenera kuchitika, kaya kukhola, kaya kuthawa ku Igupto, kaya kubwereranso ku Nazareti. Ndiye munthu wachetechete amene panjira imene adatsatira adapulumutsa mwana wa Mulungu ndi kumuteteza pa moyo wake. Kulemekeza Mulungu nthawi ndi nthawi, tiyenera kulemekeza Mulungu mmoyo wathu, kuyika Mulungu patsogolo pa zonse. Mulungu ndiye wamkulu mmoyo wanga, palibe wina. Sitiyika Mulungu pamalo achiwiri, achitatu, koma moyo wathu wonse tifuna kuti Mulungu akhale woyambirira pa zonse. Ndiye moyo wathu kudziwa kuti pa zonse zimene ndimachita ndifuna kuti ndilemekeze Mulungu. Ndipo izi zimachitika pamene tiyitana nthawi ndi nthawi Mzimu Woyera. Ndiye nyimbo imene ndimakonda ine kwambiri, nyimbo 43, pamene ndikupita kulalika tsiku la Mulungu, pamene ndikupita kufuna kuweruza milandu, ndimayitana Mzimu Woyera, bwerani, chifukwa mwandekha sindingathe kuthandiza anthu monga momwe mukufunira inu Ambuye. Ndiye kulemekeza Mulungu, ndiye kumika pamalo oyambirira, ndikudziwa kuti popanda iye sitingachite kanthu koyenera. Ndiye mphatso yake yomaliza ndi mphatso yakuopa Mulungu. Osati kuti tikhale ndi mantha ndi Mulungu, koma moyo wathu udziwa kuti Mulungu ndiye wamkulu. Polowa mtchalichi ndimalowa mwaulemu, ulemu uperekedwe kwa Mulungu. Timaona nthawi zinena amalowa mtchalichi alibe ganizo loti akhale ndi maganizo awo kuopa, kulemekeza malo ake, kulemekeza zimene tikuchita pa nsembe ya misa kapena mapemphero athu, kungonena opanda tanthauzo. Koma Mzimu Woyera amatha kutithandiza kuti zinthu zimene sizili bwino mmoyo wathu ndi moyo wa anzathu zimatha kukonzedwa pamene tikukhala phe, tikupempha Mzimu Woyera kuti alowe mitima mwathu ndi kuidzaza ndi chaulere chake kuti tikwaniritse zonse. Ndiye pamenepo moyo wathu udzakhala wamtendere, moyo wamtendere, moyo wachimwemwe, chifukwa tikuzindikira patoka sitimachita, sindimata, ndikulephera, koma amene amatha kuchita zazikulu mwa ine ndiye Ambuye. Ndiye nthawi ndi nthawi tiyimbe nyimbo yathu 43, idzani Mzimu Woyera, mulowe mitima mwathu ndi kuidzaza ndi chaulere chanu. Amen. Mzina la Tate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen.